Avelin ATM viewer jouse, nabonchauvin kahin lemkit uve. Tunia hi Christa dinga pasal hangsan, Evangelist Minthang, mi tamtah in Samuel Satminthang tin ahen. Tulaitah jong hi ama jong muntin gamtina revival speaker a dinga lheile lheile jing ahin. Tunia hi chulai muna toukhom te kati le phat jong aneilou ahin, neilou nasasa phat eipeh ahin. Tunia hi ama toh lai muna kahung toukhom kit ding. Pathen thu le la seidoh dinga lomchang ini seikhom kit diu ahi e. Tunia main focus a ama toh kahin nei ding hi thilou ho chungchang hi ding ahin. Aman jong kichen tah tunia hi asei ding chan ahin sei ding ahin. Hiche masang chun Evangelist pu in ATM viewer ho jouse henga lemna thusei tabang nanei nom ahile, hin nei masa le chun kipa um inte. Kipa um in. Hitabang Pathen thu phondohna thei chance panmun eihin peh a, ATM channel neipa Evangelist Soneo chunga Pathen min in kipa thu kasei in. Chule, hilai muna Pathen thu hin ngai a, hin ve jouse jong, eihuhhingpu Jesu Christa min in lemna kahin nei in ahi. Tuni lha a hi Pathen thu a Bible in eithuhil bang chet chet nauva thu ihil diu ahin. Hijeh hin Pathen thu, Bible thu hi pom hah hen lang, pom nop hen lang, het hah hen lang, hetthem hahsa lheh jongle, kapom ding ahi, tia kigel hahna nei puma ngai dingin nabonchauvin Christa min in kahin temin ahi. Kipa um e, Evangelist pu. Nang jong naboi mama ding katahsan. Ipi jongle tuni phat tamtah sumang louvin, ithusei ding pen hon a focus ana bol jing hon hitin na. Ahile, thilou ho chungchang thu isei ding ahin. Keiin thilou ho kati ding ahile, nang ngeihah nasah nasah lou vang kahepon, jongle keiin nasatah a kaseina chu chu ahi jingin, thilha chu thilha kati ahi jingin, nangin nasei nom thei dan a hin sei jingin lang, ngaitah a nasei nom le sei in lang, khohtah a nasei nom le hin sei in lang, ti chu nang le Pathen in namapui hung hitan tin. Ahile tulai GMFDI thilou na hi nasatah in ajum mama jingin. Atinu, Nu Chingkholam jong nasatah in ajum en vang ahol jingin. Nang nani musoh kei ding ahin. Kol pao a गलत आदमी से पंगा ले लिया ti dan a na. Aphin lou ding kha, akiphin doh kha tamtah um tan, hijeh chun tulai nasatah in ajum in. Hijeh chun nangin, hiche GMFDI mi tamtah in, ipi bol a nadem dem u ham tin, oimona eiho pou hin nei jin. Nang lunggel le, Pathen thu dungjui tah a namu chet dan le Pathen toh connection nanei dungjui ahi. Hiche thilou ho chonsetna le Pathen adouna iphon pen u hi, thilpha ham, thilpha lou ham ti chu amasapen in nang mudan hin sei le chun kipa um inte. Kipa um e. Thudoh chu, thudoh hoitah ahi. Tulai a hi sei dinga lom tah le, Pathen thu bang, Pathen thu a kisun banga donbut dinga lom tah jong ahi nahi. Hiche hi vetin tah le, mi tampi in don don da tauvin, chuti sah tauvin, nikho khat teng le bei tante kiti chu mi tampi in lunggel a, agel a, ngaitona anei ahi. Achutia hitia chu koi thei ding ham, ahilouva le, don louva hitia hi, mo vet vet tho jeng te ham ti chu Bible choi te chun, Bible chu idoh u ngai hi. Bible in hiche hi mo vet vet dinga, mo koi koi dinga, eisei uva, eithuhil uva ahile, henge, ivet diu ahi mai in ahi. Ahivanga Pathen thun ipi asei ham ti pa chu ikholdoh uva. Hiche Pathen thun asei pa hi, Pathen thusei evangelist, pastor, reverend kahepon, Pathen lhacha jousen hangsan tah a idinpi diu chu, eiho kin ahi ti hi, amasapen a iphondoh nom ahi. Kipa um e. Ahile, nasei be nom le sei. Pathen thu khat simdoh ta ding a. Sei. Pathen thu khat simdoh ta ding katin, Ephesus bung 5 chang 11, 12 na kahin sim ding ahi. Ahin muthim toh ga ho, muthim natoh ho, ga neilou chu kikoppi hih un. Amaho chu chosal un, phohsal jouvin. Ajeh chu amaho guhthim natoh ho chu sei ding jong jachat in um liu ahi, atin ahi. Okay. Bible in asei chu ipi ham ti teng tah le, muthim natoh ho, ga neilou ho chu chosal un, phohsal un, ati chu. Hijeh chun Pathen thusei kahi e, Bible choi a, houlhacha kahi e, ti jousen challenge kabol nom chu. Pathen thu toh akitoh poi. Pathen dei ahipoi, iti uva ahile, tosal ngah chaliu dinga hi kigel lhah u ngai ahi. Mi tampi in, aso so so tante iti uva, nikho khat teng le kichai tante iti uva, igel uva, ikoi kah uva hi. Mission tampi hin, ahoubung mi uva kilhaso gam oi tan ahi. Adih. Chuteng tahle, hitia lunggel ngaitona nei ho chacha chu, a church member ho tam dih chan ahi. Adih chan. Chule, church leader akiti teng tahle, kelngoi ching ahi. Pathen houbung mite chu, enpha a, Pathen thu a hi avah ding. Chuteng tahle, akaihoi le ding. Asumang thei ahunga le adaldoh ding. Avenbit ding chu Pathen in mopohna lentah apeh ahi. Hiche chu atoh ding ahi. Hiche chu church leader khat kiti hin, eiho le Pathen kikah ahitai, amaho le Pathen kikah ahitai tia hi vet thei thil hilou hel ahi. Na church sunga chu hitobang thuhil dihlou ho hi, hangsan tah a nasat phung ding, nasosal ding, nasei phung ding ahi. Hiche chu Pathen in mopohna napeh ahi. Hiche a chu, ui church leader hijongle, hiche tobang Satan natohna, ga neilou muthim natohna kiti jouse hi, isosal ding u, adihlouna hi Pathen thu a kona iphondoh ding u. I church member ho hi, lheplhah le, thilha natohna le, thilha thuhil a hi, akilelut louna dinga, tuni khoa hi Pathen le kei mopohna eipeh ahi ti pa hi, Pathen mina iphondoh nom u ahi. Chule, khat ga kisei be le. Sei o. Houlhacha ho akiti teng tahle, houlhacha ho hi Christa a dinga hing u ahin. Chuteng tahle, Christa le ahoubung mipi a dinga hing ahiuvin. Chuteng tahle, kikatdoh jong ahiuvin ahi. Adih e. Hiche a chu Pathen in Christa le ahoubung mipi a dinga kikatdohna hita ahi a le, na houbung mi tampi tah alenglut tan, kigam dinga um ahitauvin, kokhuh a chomlut ahitauve ti hi kigeldoh uvin lang. Hijeh in Pathen in mopohna napeh na houbung mi ho hi lekaidoh dingin kipan tau hite. Kipan uvin, Pathen thu in sosal uvin, phosal uvin iti ma bang uvin, nang le kei in thuhil dihlou hi houbung le khosung le insunga hi sosal dinga Pathen mina kitepna kanei ahi. Amen. Solchahte holoi, Paul, Peter holoi, John holoi kiti ho chun, vannoi leiset pumpi hi asoso so tau hinte ti ho lang gospel kipan thupha hi langsat da telou ipi ti te diu ve. Hichu. Asoso so tante ti thei houbung lamkai chu, houbung lamkai a kona kahdoh ding chu. Chulai a Isaiah bung 54 chang 1 na kichen tan sei in na. Khun in na o nemsah in, na o ginsang tah in sam in lang, sumkon gin toh bahsan, kamite achonset nau gaphong in ti chu la. Na. So. Kichen tah Pathen thu nei sei uvin, hia chu imopoh nau ihet ngai. Ahile, nang le kei imacha ihipoi. Mi mu dinga jong nuisat tah le, min jong thulah lou a, eile ngan u hi lai. Ahile, ipi ti dan a tulai a hi, mainline church lah hi vet tinga le scholar, PhD, MTh, BD kikhap chet tut jinga, ipi ti dan a ilah uva Diabol hung pen hi amo vet, amo vet, hive dem. Evangelist Satpu nangin, nagel dan, chulai ipi ngaidan nanei em? Hiche hi, athengpen a sei dinga chu, ngailutna lhahsam jeh ahi pen in ahi. Gospel burden na. Gospel ngailutna le Pathen houbung mite ngailutna lhahsam jeh ahi. Ajeh chu, amipi chu adihpoi ati khat uva, chomlut, chomlut, khillut, khillut jeng ta, amaho in, amaho le amaho kikah ahitai ti chu. Hitia sei ding houbung lamkai dinga chu Pathen ikoi u hilouvin. Houbung lamkai kiti, ahilouva Bible sim khat kiti, houlhacha khat kiti chun, ama le Pathen kikah seh seh avet ding ahipoi, a church member ho le Pathen kikah jong chu avettohpi ngai chu. Amen. Hiche chu ngailutna ahi. Hiche a chu mi a dinga hin, church member a dinga hin kiti jong hi ngailutna ahi. Chule Christa a dinga ihin nau jong ahi. Hiche a chu Jesu Christa jong ipi atoh ham ti teng tah le, anatoh chu thuhil dihlouva kona thuhil dia puilut ding, thina a kona hinna a kailut ding, Satan thanga kona ikhennauva kona lahdoh ding. Hiche chu Jesu Christan ana tohpi pen. Solchah te jong ana toh u ahi. Hiho jouse chu ngailutna jal a bou atoh thei u ahin, ngailutna umlouva la toh thei lou ahi. Hijeh chun tuni khoa church leader ho hen lang, ahilouva le Bible degree sang tahtah nei ho jongle, hitobang ho atoh lou hi, atheng pen a sei dinga ngailutna lhahsam ji ahi kati nom in ahi. Amen. Ka insunga athi ding khat, ka insunga adammo aveise, ka insunga dinga, ka insunga natna hise nei khat chu kamo vet jeng thei lou chu. Ka ngailut ji chu. Kamo vetna le chun ngailutna neilou kahi ding ahi. Ahia le ipi ati le tuni khoa imo vet vet thei u ham? I church member ho, ahilouva le houbung mipi ho, khilut, khilut, khilut gamta imo vet vet thei u ham? Ti hi question kabol nom ahi. Hiche hi ngailutna lhahsam ji ahin, Pathen koma mite ngailut theina ding lung kithum u hite tia hi church leader ho ahin, chuteng tah le Bible degree sang tahtah nei ho ahin, Pathen lhacha ho jouse challenge kabol nomna le tipna kaneina ahi. Amen. Kipa um e. Ahile, Minthang, evangelist nahung hina dol a hi, evangelist kiti hi mi ngainom nom bou sei dinga um ihi dan u ham, ahilou ahile mihem lhagao dinmun toh dungjuia, Pathen thu dungjuia thusam ding mong mong ihiu ham ti pa hi mipi hon hetthem sah kit le chun kahin tipna nom ahi. Ajeh chu tulai mi tamtah hin Pakai lhacha dan a ana kigel uva, evangelist pastor dan a ana kigel uva, mi demdem nangin a YouTube nasem u ahi. Hiche ho tobang hi adih thei lou dan, alungput dih lou dan u nangin kom kit le chun kipa um inte. Evangelist ahin, pastor ahin, Pathen in athu seiphong dinga anganse ho hi, ahoubung mite ho chu gakipasah uvin ati ahipoi. Houbung mite ho chu hinna a ikailut diu chu eiho kin hi chu. Ahi e. Ijeh a chu ithusei diu hi mite ngainom le kipana thu hilou dingin, hinna thu isei diu ahi. Hiche hinna thu chu Bible thu hing hi ahin, Bible a thusei bang chet chet a isei diu ahi. Amen. Ajeh chu, Peter lekhabu in asei chu ipi ham ti teng tah le, thusei a chun Pathen thu bang bangin seihen atin ahi. Amen. Hijeh a chu Pathen thu sei khat chun Pathen thu bang chet na hi thu asei ding. Pathen thu toh kikal a thu neocha le thu chang khat jong hi asei ding hi Pathen in aphal lou hi ahi. Amen. Chuteng tah le, iseina houbung mite chun angainom ding le akipana diu le, hanuiya anuina diu thu seiuvin ati ahipoi. Hinna thu isei diu, hinna ikailut diu ahi. Amahon akipanau chu mo thusim lamvaina ho hi maithei ahi. Ahivanga hiche tobang mo thusim lamvaina ho alungsung uva kipana anei pau chu Pathen thutah isalvah uva, hinna thu Bible thu joh hi kipana ineisah diu, alungthim u hi hinna salvah u ngai ahi. Amen. Chuteng tah le, Pathen thusei kiti jouse hin, hiche hi seileng ka houbung mite kipah ding o, ahilouva le, hiche hi seileng houbung mite alunglhai ding o, eingailu chom diu ve o, angainom diu ve o ti ngaitona kinei ho hi Satan natoh chu. Hiche hi Satan natoh thengsel hi jeng ahi. Hijeh a chu Pathen thusei ding khat chun church member ho ngainom dinga thu sei ding hilouvin, Pathen in eithupeh bang bang u le Pathen thu bang chet a thu sei dingin mihem mai ve louva, Pathen mai joh ivet diu ahi. Mihem mai ivet uva, church member mai ivet uva, amaho lunglhaina ding hol ihiuva le, idamsung uvin Pathen a tong long leu hen, lhagao khat jong ihuhdoh jou lou diu ahi. Amen. Galjona chu Pathen a kon ahi a, hijeh a chu galjona neipa Pathen mai joh chu ivet uva, galjona neipa Pathen lung joh chu ihol uva, ama thu bang banga isei diu ahin, hinna thu isei diu ahi. Hinna thu hi mite kipana a ineisah diu ahin, hinna thu a mite isalvah diu ahin, mo thusim lamvaina ho a, Bible toh kitoh louva, Bible polam a hi mite hilphat ahitapoi. Pathen thutah a hi houbung sung, insung, i mimal hinkho salvah phat ahitan, mihem mai vet phat ahitapoi. Mo thusim lamvaina a kihei lele phat ahitapoi. Ibonchauvin Bible a kile taute ti hi Pathen mina katepna ahi. Amen. Matthew bung 28 chang 19, 25, The Great Commission Jesu Christan eipeh uva chun, nangho cheuvin lang, vannoi leiset korning li sunga cheuvin lang, Apa, Cha, Lhagao Theng min baptize gabol lang, seijui gasem un tin. Aban tah le achaina pen chu sim mai le, cheuvin lang kathupeh jouse anit ding gahil in ti na. Mi gakipasah, mi lungmong uvin ti pon, ahinla Pathen thu a mihem ho um theina ding gahil uvin ati. Hichu eiho kin ahin, hijeh chun tunia hi Pathen thu idouna mun u, ichonsetna mun a kona kikoudohna pen hi, khatvei le ibil a thol lou jong hithei, inun le ikhantong kitoh lou mai thei, hijeh chun hahsa tah hithei ahin. Hijeh chun tunia hi Pakai lhacha dinga, thulhangsam dinga ipan teng tah ahile, hiche khuche tia mihem mai vela Pakai mai joh ivet masat diu ahi ti tunia ikitepna nom in. Hichu Pakai lhacha pua kona iga jah thei chu. Ahile Minthang nangin. Ahi ti lai, GMFDI kiti hi, nang jong khat le ni nei sei kana ja jep in. GMFDI hi ipi jeh a mipi hon adih poi, thilha natohna mong mong ahi ti pa hi ipi ti chang khat chang ni a, chomcha hung hilchetna nei neipeh thei ding ham? Kipa me. Hichong hi question hoitah ahin, hitabang question nadoh jeh in jong Pathen min in kipa thu kasei in. Hiche hi ipom thei lou dan hi Bible a kidinga, Bible a kona kipansah a lunggel ngaitona le thulhuhna kisem ahi. Hijeh hin GMFDI thu hung kiphonga kona khun thulhuhna kisem thei pon. Pathen Bible thenga kona bou thulhuh kisem thei ahi. Hijeh a chu Bible ivet diu angaiyin. Bible hitia asei ahi. Isaiah bung 8 chang 20 na chun, dan thu le hettohsah banga thu asei lou uva le amaho a chu vah umlou ahi, ati ahi. Vah akiti teng tah le Pathen kiseina ahin. Hijeh a chu Pathen thu le Pathen Bible theng toh kitoh a thu asei lou uva le amaho a hi vah umlou ahi top jeng ahi. Hijeh a chu GMFDI hi Pathen thu toh kitoh ahi a, Pathen thu a pansa ahiuva, Pathen thu a kibulphu chah hi ahiuva le vang chu henge, kapom jeng ding ahi. Akitoh ahile kapom ding ahi. Ahivang Bible toh akitoh lou uva le, thi ding hijongle kapom thei kit lou ding ahi. Ahi. Ahile, ipi jeh ham ti chu neokhat gave leu hen. Bible toh kitoh thei lou na. GMFDI hi atheng pen a sei dinga chu Bible toh kitoh lou ahi jeng ahi. Bible a umlou ahi. Amaho thuhil hi Bible pansa a thuhil, Satan thuhil ta pansa a thilha ho thudoh sangna mun khat in asoh tan ahi. Achuti a le, amasang chun kasei tan khatvei kana sei kha tan. Amaho thuhil hi ui le kel banga Bible le amaho thuhil hi kikal jeng ahi. Hitia hi kinungngat to jeng ahi amaho thuhil hi Bible toh. Ahile hiche lah a gahet thei dol a chu ivet teng tah le, point neo khat gasei leng. Thilha chungchang thu a gasei nge, kitam jong kitam sei dan tin. Matthew bung 22 chang 30 na ho chu ivet teng tah le, thilha ho hi ahilou uva le vantil te ho kicheng thei poi ti chu. Number 1 a chu na. Amaho hi akicheng thei poi ti chu. Ahile thilha ho jong chu vantil gilou, vana kona hung kinolha hiu a. Amaho hi vantil hiu chu. Achuti a le, Bible a kona kichen tah mudoh thei chu thilha te hin pasal le numei hina hi anei lou ahi. Ahivanga amaho tahsan dol a, amaho koma thilha kiphong khun cha le nao anei uva, asang asang anei uva gasei jiu chu. Bible toh kinungngat dil jeng ta chu. Hoiya kona kipansa a, hoiya kona kiladoh mong mong ham na. Ahi tia Bible a kisun kha jong lou, apodoh uvin ahi. Aban le, Jesu Christa khang lai jong chu ivet teng tah le, Matthew bung 8 chang 29 ho bang chu. Jesu Christa jong thilha ho hi ana tha lou chu. Lhagao buh ho hi. Ipi asei em ti teng tah le, thilha ho asuhmang na ding hi, ni kitep ni aum e ati chu. Hichu ni kitep ni chu alhin teng tah le, thutanna hung um intin, thutanna akichai teng tah le chun, suhmang a um ding hi chu. Hichu chu Bible thuhil ahi. Ahivanga amaho, ivet teng tah le, asang aja amaho ana tha kit jeng u, ti bang chu. Hoiya kona Bible chang hoiya kona pansa a, hoiya kona ladoh tam le khe talou na. Akhut chala, Bible toh ui le kel ho bang na. Akhut chala lol at ti ho bang. Hichu. Ga akithat jeng ti jong chu, amaho chun kathi nai e tina ve ta vo. Amaho chu jouse hi chu. Kathi ve ti a jong le. Eihon athi a kiko, kimo koi thop jeng, athi long chu koi na ga pho a, hoilai a kivui ham kiti le la. Koi na mu kit pon tin. Nal mong mong e. Thei lou chu. Aba le. John bung 8 chang 14 na, chang 44 na che ve tin ta le. Atil abul a pasa jouse hi a. Ama in jou asei tin ta le. Acham cham a kipat thu ahi ati chu thil ho hin. Satan ho hin. Achuti a le, acham cham a kipat thu ahi tia Bible asei a le. Amaho in. Pathen in aseisa ahi ati kit thop ding u na. Aba le. Thilha ho in asei jeh a chu First Corinth bung 10 chang 21 na che ve tin ta le. Thilha khon le Pathen khon hi don kop lou ding asei ati chu. Achuti a le khon chun thuhil avetsah a chu. Thilha thuhil le Bible thuhil hi tahsan kop lou ding tina ahi jeng chu. Adih. Ahivanga amaho koma khu ivet tin ta le. Thilha thusei jouse, amen, amen, kibol chu. Bible toh kitoh thei lou ta chu. Mi khat chu kaose ahi ati uva le, kaose a kikoi tho. Tekah a, nang bang chu kaose nahi ati uva le, ei, so neo kaose ahi ati thop jeng u na. Thil ngai kham jong lou chu amaho khu. Bible a din lou jeh uva khu. Tekah a, Pathen pa chu kathat tai ti jong leu hi. Amen abol diu kha na um doh ta chu atahsan dan dan u khu. Hitan gei lom chu kasoh hi jong le. Na. Hijeh a khu Bible in, Bible tahsan te toh, thilha thusei hi tahsan a kikop thei lou ding. Thilha thusei tahsan hon Bible tahsan lou ding. Bible tahsan thilha thusei atahsan lou ding ti toh jeng chu. Amen. Ahivang amahon atahsan u chu. Bible toh hin kikal ta chu. Isaiah bung 8 chang 20 na chun. Pathen thu toh kitoh a thu asei lou uva le amaho chu Pathen um lou uva um lou ahi tia le. Pathen thu toh kikal a nao toh u ta chu la. Ipi ati le amaho chu Pathen a kon hi kiti thei ding. Kiti thei lou chu. Aba le. Kei mudoh lai hi GMFDI kiti hi. Ipu ipa khang uva, tahsan na dihlou ho, namdetna le phudatna a Satan amanchah ahi kati nom ahi. Yes, yes. Ga het thei dingin, ga het thei dingin, ipu ipa chun, si ahin, thilha te acheng e kiti chu. Si khat imu a le thilha te chenna dan a kigel chu. Ahivanga Isaiah lekhabu chu vet tin ta le, gammang lah a twi kivei ho hi Pathen in asemsa ganchate, gamsate avahna dinga twi akiveisa ahi ati chu Isaiah lekhabu. Yes, yes. Thilha te chenna dinga sem lou chu. Achuti a le ipu ipa uvin thilha te chenna dinga ana tahsan u chu. Ale GMFDI a khu ivet tin ta le, si te ti kit ta chu. Si a cheng te an ti tin ta le. Bible toh kitoh louva ipu ipa teu vin ana tahsan u chu, tua atahsan be cheh u ta chu. Si a thilha acheng e, ti kha chu. Anamdet kit u ta chu, na, athu pa chu. Aba le, Bible hi ivet tin ta le. Mihem kaova kisem kiti hi Bible a pum um lou chu. Pathen in sem til a chu alim le mel a mihem asem ahin. Jesu Christa khang chan jong kao mihem aumpoi. Solchah te khang a jong kao mihem aumpoi. Aba le gamdang gamdang a jong kao mihem aumpoi. Ahivang ipu ipa te ana tahsan u ahi. Ipi jeh a tahsan thei u ham iti thei ta le. Pathen thu a dingdet nailou. Pathen thu he nailou le. Pathen thu kholgil nailou ahi jeh uva chu. Pathen in aloupina a mihem asem hi. Hiche a Pathen loupina mihem asem hi, aloupina hi ala mang e, ala mang e kati nom ahi. Hitabang ho hi, Bible a umlou, ipu ipa uvin Bible toh kitoh louva tahsanna ana nei ho hi, hilai mun a khu, anamdet nauva, aphudet be cheh u ahi. Inge kipa me, thuman tamtah nan sei na. Mi jousen adihlouna kisei cheh jongle, tunia nan sei u chu a unique chu le jing. Kipa mama jing. Ajeh chu, hitia hi mi jousen, eima mudan cheh a angle chom chom cheh in sei teng tale, thil tamtah kisei doh thei hin na. Ahi mong mong e. Kipa mama jing in thil tamtah nan sei doh chu. Ahile tua GMFDI chu nang na tahsan louna ho tamtah nan sei tan, chuteng tale Pathen thu adou dan, chin tan kilang tan. Ahile, tua hi vetna hile, thilha ho loi hi ve mong mong tong o. Tua hi, tulai tai video viral nasatah tah um in na. Satan jong chu, Chinkholam chun Satan jong chu, Pathen in ahin sol dan in seidoh liu kit tan na. Ni wa hi le. Ipi pi ta mo video viral ho chu dimset in nangin nahet dan dan tu chunga tulai video viral ho dungjuia namu dan na share nom in share kit le chun kipah in ti. Hiche thu sei ding tia, iti tin ta le. Sunday school ho a beginner la kithah pat ding ti tabang kha chu jeng ta na. Beginner la kisim ho sa ko niam jo kha na hi um mai ta chu. Atua a video viral chu ahi a le. Pathen in gul chu amanchah a, Adam le Evi aga lheppi ho chu na. Amaho koma kou bu le siva hung pen khu phat te keicha Pathen thua phuchah dinga got tete jeh a chu hita ho thu sei u chu. Ai, iti vanga, amaho in, Pathen thu kaphuchah nau ahi ati vang uva. Pathen thu aphuchah nau um momo lou chu. Satan natohna kiti hi, i vet tin ta le, direct a mi gakai mang le, direct a mi gasumang ti khu Satan natoh hilou hi la hi. Adih e. Satan natoh kiti tin ta le, apha toh kilou le, khantouna lama mi pui intin. Chutin ta le, that hi bou toh. Koi chu angol dan a chu, ahilou behseh a chu mi gakilhem da ham. Satan natoh dan hi hetthem ngai hi. Bible in ipi asei em ti tin ta le, mihem hi alungngaichat thil in aloilut jeh a lhepna chu jeh a ahi bou ve ti chu. Tuni khoa inampi uvin angaichat chu ipi ham. Ahilouva le amipi in angaichat chu ipi ham. Hiche toh kitoh chet chetna chu Satan in mi ahin lhep ding, inam sung uvin ahin pui chavai got diu ahi ti pa hi inam mipi uvin ahetna poimo ahi. Adih e. Inam mipi uvin adei chu, iti tin ta le, galjona ahi, athempen in kisei le tu tadi ti mana chu. Kilungtona ahi. Kilungkhatna ahi. Nam lamkai kitah tah kingaicha ahi. Hiche a chu Satan kiti hin, SA min pan le, ahilouva le nam lamkai ho min pan le, ahilouva mipi in ingaichat nau, igenthei nau kiledohna ding ho min pan a hi inampi u hi ahin suhchavai got ding ahi ti pa hi kihet u hitin. Hiche ho hin chingthei u hitin. Bible hin dingdet jo te ti hi kaseidoh nom chu. Chule, hilai muna na kitong mong mong khu i vet tin ta le, neo khat ga kisei pe hen lang hile. Hichu a kasei bang a chu. Pathen mite natoh toh, akitona himhim um thei lou. Ahivanga chu la, Satan natoh toh, akitona jeng in ahi kit e. Hiche lah a chun neo khat ga kisei hen lang hile. Neo khat ga kisei hen lang hile, hita hi kimu chu. Athempen a sei dinga chu, amaho khun Pathen a konin jong thuphon ajauvin, chuteng tah le, Satan a konin jong thuphon ajauvin. Hichu thilha ho a kona tina ahi jeng ahi. Ahile, amaho, Bible a hi, thilha ho a kona thuphon ja ding hi koima dang ahipoi. Jeremiah bung 2 chang 8 na chun, themgao ho jeng in jong, Baal jenga agao tauvin, phatchomna beihel thil ho chu anungnung ajuisah chu. Baal jenga agao tauvin, Baal kiti tin tah le, Satan thilha ho kiseina ahi mai jeng ahi. Hiche a chu themgao lhem kiti hin, Satan le thilha ho a kona gao amu anei ding u, mu anei ding u, o ajah ding u ati chu. Achutia le amaho khun Bible sei bang chan a chu amaho in thilha ho a kona gao anei uva o ajah u chu. Aban le, Jeremiah bung 23 chang 16 na chu vet tin tah le, thanei pen Pakai hitin asei e, naheng uva gao thusei sei jeng a, panna bei kinepna dimset na umsah jiu, amahon Pakai kamsung soh hilou, amaho lunggel a ageldoh thu u, mu nei thu jeng jeng asei u ahi bouve ati chu. I vet tin tah le hiche jong hi, thilha a kona thuphon ajah kit u hilouva, athusei u khu alunggel uva um a, amacham cham a khong mo khun khun khop u ahi. Achal khong sanga panna bei jo ahi khong uva ahi. Ajeh chu amaho khon dan khu i vet tin tah le, Bible a toh kipum to lou. Tekahna chu alunggel uva um mo khun khun u ati da. Bible a tia sei hi i vet tin tah le amaho khu. Nangho pao chu van pao ahi kiti ho. Ahilouva le, Pathen in gul chu amancha, Adam le Evi alhem ahi kiti ho. Ahilouva le, vanleng chate, thil dang dang tampi, chate. Ava le, lhagao va ka nam lhen kiti ho na. Ngol khun khun bou chu panna bei alunggel uva um thu thu jeng asei u ahi tia Bible asei banga amaho umchan hi. Bible a Satan amanchah ho umchan toh kitoh u chu. Ava le amaho khun Bible kisim hila, Bible kiphong hila ti jong ti kit mai thei u na. Ahivanga Bible chu i vet ten tah le, Bible chu i vet ten tah le, ipi kimu am ti ten tah le, Satan jeng in jong Bible chang mangcha a hi Jesu Christa alhem chu. Hijeh a chu Satan kiti hin thil dang hin mangcha pon tin, na nei, masanga na nei, Bible mangcha mi alhep ding ahi, kiti nalai chu. Hijeh a chu amahon Pathen thu khat akisim mana, Bible chang khat akisim doh mana, ahilouva mithengte thusim khat akisei mana, Bible a kibulphu, Bible toh kithoh kiti chu um dih theilou chu. Ava le, amaho hin i vet ten tah le, koi mina agao diu ham ti ten tah le, thilha mina gao anei khal khal diu lou chu, Satan natoh ho hin. Satan natoh ho, Satan natohna hin, Satan amanchah mite chun, Jeremiah bung 14 chang 14 na chu i vet ten tah le, themgao ho chun keima mina jou thu jeng agao u ahi bouve ati chu. Pathen min pana hi gao anei diu chu. Koi koma agao diu ham ti ten tah le, ijou a sei ma bang uva chu, thilha ho kom, Baal ho koma gao diu chu. Hijeh a chu Pathen min pan. Satan in asuh ngol fuh dan u khu. Satan in Pathen min apan thei poi tiu chu ngoi. Hiche chu hi chu. Pathen min Jesu min apat le Jesu Christa tuchan gei ahing hoi ding ham ti o na. Leiset a kona hi, leiset a kona Bible hetna hi mum jong mum nailou chu. Neo khat jong hung doh doh gu nailou chu. Chu mo a ding ahi. Hijeh a khu Satan anop cha khian a vah le le chu. Atong aboh lai umlou hel a na, chamdel a vah thei chu. Mi ke tho ta khat in, mi ngol ta khat hep ta bang hita chu, tulai ka vet nai le, GMF de Satan a tum nai vet nai le. Ngaitu mong mong tong o, Satan kot ahon fuh pi dan chu. Satan pa khun. Satan kitin Pathen min apat thei lou ahi tia asuh ngol deh uva ahile, amo ding a chu. Ai, chance Satan a dia kot len tah ahon dan dan chu. Ngaitu mong mong tong. Hichu, Pathen min apan thei poi ahi atiu khu. Akibuh nau len pen bulpi a hung pang deh. Satan kiti hin, chepna natoh tin tah le hin. Pathen min hi nang le kei sanga hi atam pat jo ding, chim jo ahi apat ding ahi nalai in. Ahivanga chu, isei banga chu, ani kitip lhin nailou jeh a chu Pathen jong asuhmang dih nailou chu. Ni kitip ahung lhin lhin teng le Pathen in ago vam hel ding chu. Acha ta le, Satan, ga kive kit hen lang le. Satan nature kiti mong chu Antichrist. Chule ama chu Pathen dou chu le. Chuteng tah le, Jesu Christa jeng jong ka min a mi tamtah hung ding, Christa lhem tamtah hung ding, ti hung kichen tah sei chu na. Chuteng tah le, hi Christa chu hilai a um e, khulai a um e, tia na chi hi in ti chu. Ei chu he kiu kiu, ei chu mo ja lou ve o ba. Chiangkholam chun, Jesu Christa toh ka kamchang tang ke kihou e ti kit to. Kei jing ta chu. Ahi ma Minthang, mihem kiti thilha toh kihou thei kiti ho, ipi jeh a thilha toh kihou mi ti teng ahile. Lhagao Theng a dalha ho, thilha toh kihou hi chu, na tia. Hichu la. Lhagao Theng a dalha ho, thilha toh kihou chu. Hichu het ngai. Ahi mo mo chu. Amaho Pathen toh kihou kiti chu. Gancha toh kihou le chun phatchom jo ding ahin. Ale, Bible hi vet tin tah le, amaho thusei, tua sei vang ka kisei kit lang le. Amaho hin Pathen min apan thei poi ti chu. Ahivanga chu, Bible Deuteronomy bung 18 chang 20 na chu vet tin tah le, hita sei chu. Ahin keiman ka thupeh lou hel, thusei khat toh, keima min pana khat atin, keima min pana acham chama mo seidoh doh jeng ham, ahilou jongle, Pathen lim sem thu ho, Achom chom in pat a thusei jeh a ham themgao khat toh aum ahi, ahile ati chu. Khatna chu keima min pat a ati chu. Pathen min apat dingin, anina chu koi ham ti teng tale, milim semthu, thilha, Satan ho min pat a thu asei diu ahi ati chu. Hijeh a chu, amaho thusei khu ivet teng tale, Pathen min jong apat u, Satan min jong apat u. Sing Juda na Pathen min le Satan min kiti achohal ding jeng u chu. Pathen chu chohal thei hilou chu. Thengtah Pathen, thilchep Pathen hi a. Thilchep Pathen chu tuni kho ichohal uva ahile, malcham kigoi dan a tah igoi to uva ahile, Pathen lung-oi jou lou ding ahi. Adi. Ahi mong mong e. Pam mong mong e, chu tamtah nan sei chu. Athupi mong mong e. Hicho hi alhuhbu a jong um thei mong mong talou hin na. Group va. Pathen thu kiti chu. No ahi ang chu. Mang chung ho loi mong mong he long ATM channel a. Ka mu ji to ta le le. Satan in gospel thana a lhep lha chu. Gospel thana lhep lha dan. Ngai nal mong mong chu jingkah nilhah khun devotion message tabang khun jih jin tin. Ei chu Pathen thu kiti mong mong umlou. Mun thenga bol o ka jah thei cha loupi e tia. Mu Paul thu hung phon nia Adam a pang pa vang chu mi vangpha chungnung ahi. Mun theng chungnung o ja thei a kom hi ka kipah mong mong e, ati de ta. Nasa thei mong mong. Satan in, tulai kisei minthang, Satan in laimun khu tough ground dan a nei a, jingkah nilhah sel le nom tang kichem. Ele jani to ngan thil a wan message an phat le le mi. E-gospel, ATM channel, Bible thuhil, jat jat ho an sei la vin, cho loi si si, Adventist ngan ahi vin, amo loi hi, hitia hi thuhil lhem ngan ahi vin, atamjo hi GMFDI chung ngan a kikum ngan ahi vin, hitia hi member kihol ho ahi ve ti. Hi chungchang thei pi sei din nem na. Pathen houbung mite chun, ipi kihol ong, Jesu Christa in, atahsan a, mi tahsan sah ding, chuteng tah le baptize chan sah ding, hiche chu mission a ipi u chu. Hiche la. Hiche a chu, thilha thusei na tahsan nga uva konin, Bible joh tahsan tauvin, tia kisei ahi. Ahi. Chuteng tah le, thilha lhagao na chan u chu ngauvin lang, Bible thusei na tahsan uva kon ahin, Lhagao Theng dihtah na chan theina diuva hin, Lhagao Theng a konin baptize chang jo tauvin, tia hi tepna kinei bou chu. Amen. Akoi chu, mission thu, mission chu ide, mission chungchang isei teng tah le, na nop nop nauva um uvin akhoh apoi. Ahinla, Pathen thu in dingchah u hite. Hoiche mission le akhoh apoi. Pathen thu in dingchah leu hen. Hiche Pathen thu itahsan nau khat nahi a, idin nau khat nahi teng tah, acham louva khat ihi jeng diu ahi. Hichun ikaikhom diu ahi bouvin, eiho kikaikhom angaipoi kati nom ahi. Adi. Hiche Bible ikikaisah uva le mun khat chu ikailut diu ahi a. Hichea chu iumkhom diu ahi a. Atua Bible kikaisah lou, eihon Bible ikai uva. GMFDI thu Bible a kisun lou beh khat. Bible a kibulphu gu tete kiti chu hithei lou thil ahi. Thil a kelun dan a. Thil a kelun dan a Bible a thilha khat holdoh teitei ding o. Eima kidefend na dinga Bible sim kiti hi ngah phat ahitai na. Eima kidefend na dinga Bible sim ding louvin, Bible joh hi eima in dinpi ngai chu. Adi. Hijeh chun eiman Bible kai ding louvin, Bible kikaisah ngai hi. Hiche chu Bible thil ahi. Chuteng tah le, amaho alunglut u khu thil dang hilou chu. Ahilouva le, ja umtah, inampi uva dinga kineppi umtah. Jamona man le, ikhat noisena man a isei u vang pon. Ipu pi u so bang khu. Atahsan nau khu ivet teng tah le, hilai mun a khu kinepna thanop umtah khat hi Satan in ikoipeh u chu. Hiche jeh a khu hichu. Ahijeh a hi Bible ivet teng tah le ipi um dem iti teng tah le, Jeremiah bung 23 chang 17 ho. Jeremiah bung 14 chang 13, 14 ho ivet teng tah le hin, themgao lhem ho, Satan natohna kiti u ahin. I kinepna diu le i hamphatna diu thu jeng asei ding u. Na galmite jong nahin pha ponte. Kel in jong nahin pha ponte. Galjona nanei ding ahi. Pathen in navenbit ding ahi. Tia hi amahon asei ding u ahi, tia Bible a kiseisa chu. Hiche chu Satan natoh dan ahi a. Jeremiah bung 26, chang 16na chu ivet teng tale, kinepna lentah jong ikoipeh diu nalai chu. Hilai muna khu akoi jeh a kinepna neiya mi um ahi. Hiche hi Satan kiti lai muna khu kinepna lentah kha ikoipeh u ahin, kipana thu ikoipeh u ahi. Achutia hiche khu ikineppi thei u ham? Achutia le, Michael vantil chun iti dan a, gal isahpeh uva, igalmite khut a ithi thei u? Michael vantil amaho chu ajol u ahi dem? Chuchu chu. Vantil te in ikimvel uva ngahmun asah a, vantil te in duty ipohpeh uva ahile, iti dan a galmite chun in u ahal thei ahi dem? Chubanga Pathen sepai vantil tha ho chu na. Satan kiti hin kinepna thanom umtah a eikoipeh jiuva mi aluilut ji bou chu. Hijeh a khu lai muna khu Bible asei banga chu kinepna thanom umtah akoi chu. Eihin, hita, chang asei chu, Jeremiah bung 14 chang 13, 14 na hita asei chu. Chuphat in keiman, O Pakai Pathen, vetan, themgao hon amaho jah a chun asei uvin, nanghon chemjam jong natohkhah lou ding u ati chu. Eiho gamsunga kamcheng chu. Kel lhah jong nahet khah lou ding u ati kit. Amavang hiche mun a hi keima nangho thon lou hel a, chemna kapeh diu nahi. Hiche mun a hi chemna kapeh diu nahi, tin asei bou ui, ati nalai chu. Hijeh chun Bible a Satan in amanchah mite ho kamcheng toh kitoh chet chet na hi, hilai mun a kamcheng kiding bou chu. Ahi. Pathen mite kamcheng toh kitoh ngailou ahi. Hiche kinepna jal a khu mite um hi a. Hiche kinepna khu Pathen nikho khat in ahin suhmang ding. Kinepna dihlou ahi. Inam pumpiu, lhagao a ima thahna diu, Pathen thu toh ikikhenna diu, chuteng tale Pathen chonphatna, huhhingna toh ikikhum phatna teitei diu hi Satan plan ahi na. Pathen tan mama jing in. Atahbeh a nan sei ho chu very, very, ipi ham, strong point ngan ahin. Hiche tabang thil ho hi hethei tama u hen lang hile chu thil phatah ding ahi. Amaho kitui tah cheh cheh abang go uvin na. Ipi ham, ithiu, ithiu, idam le idam u ti dan a kitil ngol be abang jing uvin na. Athusei ho mo nang kimu diu chu. Tunia hung kitah le le ho bang chu vetang u. Koima tu kinel lou diu hi ti ho tabang chu tah le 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 amaho jing thu dan in. Angol dan u le, lhagao a Diabol in kichepna aman dan ho hi vet ti ngai le, in la kimu geh gu jing, amaho hi la, a serious thei dan dan u chu. Hinge, kapachat chu, a faith hi very genuine chu. Atahsan nau a very genuine chu. Abuina chu, genuine tah thil apeh pau chu adihlou thu ahi na. Tekah manga chu, in mun khat ijotna, in lampi ijotna ahile, a lampi chu ipi jeh ham khat a chu kihei mila, kiche pei pei khat um thei chu. Chu in lampi jot chu ei chu very genuine faith kinei chu. Abuina chu, a lampi chu i miss kha hi chu. Chutabang thil chu, amu chu mun a tu kha u in. Ivetna le chun, ei peng le Pathen na tong mama in atoh u hi. Tuin, apinu chu banga mun theng chunga jum le jalam helou ila mo pen pen nu chu. Tua hi, ka rei o. Hita hi jum liu ei tan tua hi na. Tu hi, nidang lai tabang a chu hung mo pen pen ngam ni jong ka tahsan tapon. Hung pen te te kit ahile chun, angol ga ni abe che che jing dan a um ding ahi. Hia chu Pathen toh kihouna nana, lhagao toh kihouna nana ati ahile chun ama jong self discipline anei jong ngai dan ahi na. Ahinla self discipline kiti chu iti chan jong le aman ahita kho sel thei lou ding. Hia chu Satan in ahin phondoh pi tho tho kit ding. Chu chu ngin tin, nasa mo mo nge, Pathen thu dungjui tah thil tamtah nen sei chu sei me thei nom nei nalai am? Ga kisei le, tulai dinga, mite na ha sei khat ga sei te na. Hilai mun khu, taona mun khu la, ibola na ja dau ham? Pathen min pana Pathen kivahchoina mun khu la. Ana toh a thil bol ve na le, Pathen min kipana, Pathen min a kitao khu la. Ipi Bible toh kitoh louna um am ti hi mite lunggel ngaitona hi chu. Satan natohna kiti hi, eiho sanga hi pura thing ahi in, kichih thei u hitin. Aban le, hilai a Bible chang khat ga kisim le, Second Korinth bung 11 chang 13, 15 na hi sim leng. Ijeh inem itile, chutobang miho chu solchah lhem ahiuve. Doha bola mi lhemlha natong ahiuve. Amaho Christa solchah lima kisema ahiuve. Hichu thu kidang ahipoi. Ajeh chu Satan amatah jengin jong avah avah vantil mel aput ji ahi. Chuti chu ahin lhacha hon chonphat lhacha ho mel aput chu thupi ahipoi, ati chu. Amaho khu solchah ho lima um ahin, chuteng tahle chonphat lhacha ho mel aput nu chu thupi ahipoi ati chu. Pathen mite bang anop le tao ve, anop le Pathen vahchoi tave tao. Satan in thupi khatcha asah lou pi. Satan in thupi asah hi. Tahsanna dihlou le Pathen thu toh kikal a tahsanna neiya Pathen vahchoi le Pathen houkhom ding Satan kipana ahi a. Adih chu. Taona jouse Pathen in asan dihlou ahin. Cain le Abel maicham tobang chung hi ding ahi. Adih. Hijeh a khu, eihon idei u chu, ahithei ahile, miten Pathen avahchoi uva, atao diu chu idei uvin, ahinla atahsan nau chu Pathen thu a kibulphu hihen. Pathen thu toh kitoh hihen, ti pa hi ahi. Aban le, hitin amaho hin asei kit jiuvin. Amaho hin hung patep jiuvin ati na. Kei koma jong tampi tah sei tauve. Hiche kasei te kha ve, hung patep jiuvin atiuvin. Patep, patep iti teng tahle, solchah te chun ipi tia patep uvam ti teng tahle, thu kisei chu amaho in Pathen thu a kon hinam tin akholtoh jiuve, Pathen lekhabu a kon ati chu. Hijeh a chu Pathen thu a kona tahsan masate chun ana khol uva, Pathen thu toh kitoh ahile akisan uva, kitoh lou ahile apai u chu. Hiche chu amaho natoh dan ahi. Ahile amaho sei hi ati ham ti teng tahle, hung uvin lang, hung khol uvin ati chu. Hilai a question khat kajih nom chu, akihung khol ding chu ahi ahile, thudoh kinei hen lang hile, vantil te toh nakihou ji phat leu, na vantil melput nu chu, nahua jong Pakai Jesu lim, abem lim, amai bem tabang ahi banga chu nahua chu abem ahi dem. Na. Ahilou vaile. Ahilou vaile, amelput um su, amelsu um chan chu itobang ahi dem. Iti hung kilah a, iti lendoh ji ham, ti ho chu, hoi diuvin, mipi mu thei ding hin tahlang na hong hi, hin nei thei lou chun, dei um me na. Paul osu jong chu ipi hi a, Jesu Christa osu jong chu ipi ham, ajeh chu api nouvin, Jesu toh aw chang tang kakihou ati a, Jesu Christa osu jong chu ipi ham ti jong asei thei ngai chu. Eto. Satan dinga hi. Satan dinga hi, ga kisei hen lang le. Pathen thu a kona pui mong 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 dan kichen ta kilang ahi na. Kasei jing lou hi. Laiya hi. Ecclesiastes 12 na hi ti ngai le. Mihem a dinga imacha phachom poi, na kitong thil kibol jouse hi imacha um poi, ahinla thupi pen chu mihem in Pathen thupeh banga um hi mihem toh dinga thupi pen ati pa hi Pathen thun eihil na. Chuchu Satan akichat pen chu hin na. Hijeh chun Pathen thu a kona hi mo pui mang teitei ding. Pathen thu ngainep sah ding atia. Nikhat nia thu jong ajat jat um chan hung isei tau chu la. Bible sim tah sanga thupi sim sim vin ti ho tabang na. Hiche ho tabang het thei lou tia chu Satan Pathen thu a kona pui mang dan kichen sah. Hi nge hin sei u. Kipa mi chan nang jong tampi na sei tai tun. Neo khat, amaho chungchang a hi ipi toh ding ham, ipi ti panlah ding ham ti khat hin sei lang na. Amaho hi Pathen thu toh kitoh louva natong le Satan in, Satan dinga hi a playground nomtah, hoitah, stadium hoitah khat a hi anei ahi phat na hi, amaho chungchang a hi itaina toh ngai chu. Matthew bung 7 chang 15 na chu ivet. Kelngoi von kivon a, asung lam la ngeihang tah hi, themgao lhem ho. Nahenga, themgao lhem, naheng uva hung ji ho chu kichih thei un ati chu. Hua kona hi, amahon challenge ibol nai tia hi, mo lhei lele ding ahipoi, chingthei tah vang hinkho man ding ahi ti hi first na kasei doh nom ahi. Anina a, Matthew bung 24, chang 24, 26 na chu vet tin tale. Ijeh inem itile, Christa lhem le themgao lhem ho hung sohdoh untin, ven, indan sunga nunga aume atiu jongle tahsan hih uvin ati chu. Indan sung nunga aume atiu jongle tahsan hih un ati chu. Jesu Christa hi khatvei ache tou tan, hiche chu khatvei ahung na chu first coming ahin. Tuni khoa ingau hi second coming ahi. Ipi jeh a second coming kiti ham ti teng tale, Jesu Christa leiset a khatvei ahungin, ahung kit teng tale, aniveina ahi ti jeh a chu second coming kiti chu. Hijeh a chu Hebrew lekhabu in, khatvei ahung tan, aniveina ahung kilah teng le, ama ngah a jing ho, huhhing dinga hung kilang ding ahi ti chu. Anivei ati teng tale, second coming atina ahi chu. Ahile, mithengte in, Jesu Christa hung kit ding second coming ingau uva ahile, tuni khoa hi amaho a khu, phatseh le ahung hung jeng tan a Pakai Jesu khu. Ahile Bible a second coming kiti khu hoilang a kikoi ding ta? Ijat coming na alhing tadem ti khat chu ngaitona um thei ta chu. Kum khat a vei 10, vei 10, 15 chong hilou. Hichu, tua Pakai Jesu hung kit dinga khu, amaho dinga khu, 100 veina idem, 70 veina idem, 50 veina idem ti khat chu hung umlou ahi ta chu. Hichu. Ahinla, Bible asei chu, ven, indan sung nunga aume le tahsan hih un ti chu. Christa lhem hung sohdoh ho chu, indan sung aume, hilai muna aume, hilai muna Christa kahi tin ahung kiphong tan, hilai muna keima Christa nalhatdoh pau, cross a nakhetbeh pau chu kahi tin, mi hung henlang, lhagao hung jongle, ahung ding Jesu nahet jeh a chu, ana tahsan hih un ati hi a, hijeh a chu koimachan tahsan lou ding ahi ti hi anina kaseidoh nom hi a na. Aban teng tale, Deuteronomy bung 13 chang 3 na chu vet teng tale, najui a, athusei jouse hi nangai lou ding ahi ati chu. Amahon thu asei ho hi jui lou ding ahi. Ati chu akam sung soh u khu, Pathen hing jinga kona hilouvin, Pathen lhagao thenga kon, Satan a lhagao a kona ahi jeh a chu ngai lou ding ahi. Aban le Deuteronomy bung 18 chang 22 na chu vet teng tale, nagin lou ding ahi ti chu. Amaho hi akicha ham chu. Aging a um chu. Ahivanga chu, hitobang themgao ho chu nangin nagin lou hel ding ahi ti chu Bible in. Hijeh a chu mi jouse ka challenge na chu, ging hih uvin, kicha hih uvin, hangsan tah a Pathen thu ahin ding leu chun, kom uva, Jesu, Pathen, hatchungnung Pathen, dihtah pa chu nadinpi ding ahi ti Pathen mina kaphondoh nom ahi. Aban le, akichaina a chu, khat ga ve le hen. Sorry. Angana chu ga ve le hen. Agao thuphon a vai chi lou ding chu. Bible ipi asei a, ven gamthim a aume ati uva ahile, chedoh hih un ati chu. Challenge abol u khu. Hung uvin atiu chu, amaho. Ahivanga Jesu Christa in, kamin a Christa kahi ti ho koma chun che hih uvin ati ahile, eiin ipi kakibol ding ham? Pathen thu dinpi ten kahol kho ngailou ahi. Hijeh a chu Leviticus bung 19 chang 31 na in, themkao ho heng jut dauvin lang, doithem te jong don hih hel uvin ati chu. Don hih hel uvin. Hitobang ho chu gahol kho dauvin ati chu. Gahol jong gahol kho ngaipoi. Che jong che ngaipoi. Nahung uva ahile, nanodoh uva ahile, katahsan ding ahi ati chu. Kineppi um tahtah jong asei in hiche thuchang hi na. Ivet teng tale, Bible a ivet teng tale, Jesu Christa toh nopna anei ho chun, nangma jong kihuhhing in, kihuhhing in, chutile katahsan ding nahiuve ati chu. Challenge abol u chu. Pathen thu toh kitoh lou chu. Pathen thu chu ipi ham ti teng tale, Jesu Christa cross a hung thi ding ahi a. Amahon a challenge nau chu ipi ham ti teng tale, cross a nathi na dinga kona hin hung kihuhdoh in, chutile keima nang hi katahsan ding nahiuve ti chu. Kinungkal ta chu. Hiche tobanga chu Jesu Christa in, Christa lhem, amaho koma chun che hih uvin ati ahi a. Tuni khoa amaho hin Satan kamchang toh kitoh chan ahi, hung uvin atiu chu. Pathen thu lou chu chu ahi. Aban le, abana chu vet teng tale, Jeremiah bung 29 chang 8 na chun, ngaisahpeh hih beh uvin ati chu. Athusei u hi ngaisahpeh a jong nei ngailou, ahivanga chu isei bang uva chu adihlouna, Pathen thu toh kitoh louna hi isap phong ding u, iseidoh ding u, Pathen thu toh kitoh lou a thuhil hi ichut pha uva, hingjing Pathen thu pa hi dopsanga aum teng tale, inampi u hi achamlou a Pathen adopsang ding ahin, eiho dopsang angaipoi, eiho kidopsang angaipoi. Eihon Pathen thu, Bible thu theng tah idom sang le achamlouva Pathen in eidop sang jing diu ahi. Hijeh a chu Pathen thu, Pathen thu idop sang pen chu, Pathen thu idop sang pen chu athusei u ingaisah lou nau aphotchetna khat ahi. Hichu. Athusei u ngaisah lou ding ti tin tah le ngailou ding, adih lou nau hetpi lou ding tina ahipon na. Athusei u hi nitpi lou ding, juipi lou ding tina ahi. Hiche chu Bible thuhil ahi a. Amaho thuhil chu la ipi thuhil ahi dadem la kihe talou na. Challenge a chom chom chu hung um ding mong ahi a, ahivanga chu Satan kiti hin vana kona Pathen challenge abol jing ahi. Hiche challenge hi ging jing ding ahi a. Ahivanga Pathen thutah joh hi dop sang jing jing ding. Igamsung uva hi, hijo a sema bang uva chu, gin lou ding ti chu Bible. Ahivanga hi, houlhacha tamtah hin agin chu. Ati pen a. Akamchang a agin lou chu. Ahivanga chu asosal ngam lou chu. Hiche jeh a houbung mipiu hi tampi tah lhalut hi chu. Thutan nikho teng le chun Pathen in ipi dinga kelngoi chin ding gapeh ho chu alam dih louva achena uva kona nanung kou lou ham tin thudoh bol hen lang le ipi asei diu vem ti hi kalunga question um ahi chu. Hijeh a chu igamsung uva hi Satan thu le thuhil dihlou hi aha ginchan a hi inampiu hi damlou ding ahi. Satan thuhil le thuhil dihlou aha ginsah ngai Pathen thutah le Bible thu hi thong jo cheh a ginsah ding. Speaker len le speaker neo ga ti taute. Speaker neo va hi Satan in thu asei a le eihon speaker len tah ilha khum diu chu. Chuti lam a o chu kita tai ve ta. Hichan geiya khu mopohna nei ding ahi. Houlhacha ho hi ikigel tho angai kati nom ahi. Atua hi, atua hi atamjo in don ngai hi ti dan a ilah gam pau hi idihlou nau len tah khat. Lhepna gal ijo lou nau len tah khat. Chule chijeh a hi Satan in jong nop tah a kichem a mun len tah a lo man ahin na tua hi. Ahi mo mo. Hia chu le lhaset um am ji ahi e. Hia chu tunia hi nang le kei in minim a lou pen a isim u hijongle nasatah a pan kila theng tah sei ding a chu. Ahi chu. Ipan lah na pen u chu i profit imacha pon Pakai loupina dinga bou pan kila ahi na. Tin khu chu ahi. Kipa mama jeng Minthang nan jing ho chu. Nasa thei mong mong in Pathen nompi tin nang jong. Phat nan sot jing tin adihlou na isei phai jeng in na. Kipa mama. Achaina pen a ATM viewer ho hita ta, thilou ho hita ta. Nangin thukhum chom be nom na nei be mai lin sei in lang phat kha na khat chu na nei kit tai ta na. Nge. Kipa me. Pathen thu in ngai a, Pathen thu in ve a, Pathen thu in jo, jouse chunga Pathen min in kipa thu kasei hin. Chule, hilai a Pathen thu phondoh theina dinga mun phatah phat in pia ATM channel chunga jong Pathen min in kipa thu kasei hin. Hilai a tun lha a isei ho hi Pathen thu ahi. Hijeh a chu Satan thu le Pathen thu kiti hi sim a iti a versus ana che jing sa ahi. Tua sang a kho che che ding ahi. Tua sang nasa chu che che ding nalai ahi. Tua sang a Satan kiti hin athuneina jouse, ahetna jouse, abol theina le achihna jouse kithua hi, inampiu hi, inampiu hi pang ding tia hi ahin gotna, meichang kikap banga hi lhepna ahi, thuhil dihlou a hi ihin kap jing diu ahi, ti pa hi kisuhmil pou te. Hiche jeh hin Bible in asei ma bangin, Pathen galvon chengse kivon ati ma bangin, Pathen thu, hingjing Pathen thu, hahchungnung Bible theng. Hiche hi dinna nei u hitin. Hiche hi ikimvel uva hin umsah u hitin. Inung ima, ijet ave, ichung inoi a hin Pathen thu ahin dim u hitin. Hijeh hin Satan gal, lhepna gal le thuhil dihlou ho hi suhchimit ding go u hitin. Pathen thu ahin ding jing u hite. Thuhil danga lunglut pou tin, Pathen thu ahin ding u hitin, Pathen thu joh hi kingaina, kibulphuna le kikaihoina in mang u hite ti hi, achaina dinga Pathen mina katepna ahi. Nge. Ephesi bung 4 chang 27 na kichen tan jong asei in, Diabol chu mun ot hih uvin ati na. Na, hichu. Eiho lah a hi Diabol mun lentah anei tan. Hichu tunin Pathen thu tahbeh pansan hitin, Pathen galvon chengse, Pathen thu hemto chemjam hemtah mangcha tunia hi Diabol lhepna gal chu nasatah itoh u ngai. Hiche eiho dinga melma lenpen, inam pumpi, i politics pumpi, i houbung pumpi, insung pumpi a dinga Satan in lhepna thangkul adoh pen chu ahin. Hiche gal sat dinga hi Christian sepai ho, Pathen tuna i mamo u ahi na. Chi ding chu i bonchan pan lai tivin tuni lha dinga ATM channel a guest loupi tah i nei u, Sopi Satminthang, Evangelist Pu Pathen phattheiboh intin, tha tah le gunchu tah Pakai la hin toh be jing thei in phattheiboh intin. Pathen i bonchan damna i pan lang, kimuto soh kei kit tai tivin chu Pakai mina kitepna u ahi. Mangpha. Kipa me le a.